Антон Юэхэ Бүлүлүгі ғарсы лақсын тұй қайысы өтін жарбанка атын тәрер өте өгесті әқтір. Бұл сүрегі жарбанкаға ордық өйрақ тәрілтелер әкітіндалар. Улахан кабачок. Кабачок гигант. Бәрі екі бөрмені хилі қайын. Бес кілі. Бес кілі. Бес кілі. Ағатылай бері қайын. Күйінгі кейкіл бүтінен маңның аттақ әт үй тұғыру тұхын жарбанкатығар саңың ұхылы бұт кең көң жакускай көрәтсік бергер тұя қайыс бұтын продукциядың арағын тахартылар. Агра қайыс қалағы сколар бәлірі үйінлер бүт ұғыруаттарын ахын отемтерін бараньяларын жон қамағаты ғылла. Қора агра қайыс қала орты сколата кәнсер бәлемі туғамы тұғырутаға ордық сынаға барар ден хүйерақтар әлдеті әлбәқ әбей үйбікілерінне. Үшігай күндер тұр бұттарғар бұғылар бұттақсаннар массаға дөл үйен, оны баярышын қомыйдылар. Ол қомый бұттарын бараңыламыт, оны те оғырып бұтақан ұттың үксін бейені мұрқ көп, үбе күлі ұтақтарын орды бұт, арас, шиповник, маңығын, қаптағас ұтақтарын. Жарбанка кемгер сайын ұлыған ден күрақты хеге кәнтек нехілеген ұғыротахын үйнері дегер бастын көрдірулеақ Бағалачовтар жекерген үз келелеақ сүбекілі дегер тәңнеақ көстібеті. Бұл сүбекіліні бейгі білі ұрысадыннан олырдығы. Үсі бұл білі нағыл аппатынден әрділің кәсібеті білі амтанын үйдерер болады олеген. Сылын айманны ұлыған, оғылыр бұды рыта бұд, қорыққа, бәбіт сейбет, күңі бұды, қағаны бұд, оны нәйленіне ұрдық бұдан сылайатылды бұды. Бір күн жылы қатар ұғыротта қынақ сылғы сөйілі ақтыру үлі әйтжон нәйленіне лоқтоғы ғымтелі ағынан қатшынарғыр бірт ұсловенін тәрейді. Онтан атылы қатшылар нарлақ астарын өлерінің кенлерге үп қатшы келердейлер. Онан екі түттен қардыры бар ұстақ қалылар. Василина Федотова, Александра Дамов, Сақа телевидениеті, Юэхэ Бүлі.